Naidi Bubagra bisiktam swkang jotto chini Tripura halongo twi thansa khai khorang khainani hinwi thansa baksa hwnkhe phan hinwi khai tongmang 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 tini aswk jora tabukbo chini rajyo sanmungno constitutional solution no kendro sarkar abono success khainani bagwi saktharyani bagwi badhyo wngwi Bubagra aswk kai tam hwnlai bono Rajmehalni nokhorwi phaiwi lama nokhornani badhyo ma wngkha tabuk bolongo nokhornani badhyo ma wngkha abo belai khe laibuma wngnai ebong abo success no wngnai. Tamo hwnkhe tabuk kwcharo Bubagra bai kendro sarkar rok kok sai tonglaio. Mo kok samani jorao jodi kono positive phaikha hwnkhe ba abono chwng review khai mano. Tamo kha khai Bubagra ni logi jotto chwng tongnai, Bubagra saichung no mai chayawi tongnai hinwi declaration rwphano saichung wng glak Bubagra ni logi chwng lama kasuya phano lama kasuma hai wng thanai. All Tripura. Nang obono tabuk chwng puila kok salaimani, abono puila obono last chwng separate, separate 90% son of the soil Tiprasa majority ha khagwi separate state khaimaya sak jora chini o hao jwngjal tai Tiprasa bai kaglak boni bagwino separate state, separate Tipraland chwng ma sano. Aswk jora choba khai ma thanai. Tabuk o hapang rok. TTC short form, bini full form khe chwng je bujimani Tripura Territorial Council. Oro autonomous word kwrwi hai khe chwng nugwi tongo. Autonomous word kwrwi hinkhe future o tamungno abo uansuk tai. Boni bagwino abo kaham khe naijaknai. Bodoland Territorial Council khe bahai wng hwnwi swngo. Are Assam state o Bodoland, obo separate Bodoland hai wngjak kha. O jaga to Tipraland phano kwrwi ble. Tripura, total Tripura, total Tripura Territorial Council, Tripura kaisa purnango rajyo wng tongmani. Tei waisa Territorial Union wngwi da khai ri phino, amtwi khaina bagwi da uansuk tong, onek kisu oro jwngjal tongo. Boni bagwino kaham khe ma uansuknai. Oro autonomous word kwrwi hwnkhai future o chini bo ekta bo uansuknani. Kusol khaijagwi tongkha na nini uansukma bahai autonomous rok thepajagwi. ADC no swbainani bagwi oro Tripura sorkar prostab do rohorkha rohorya abo ang knowledge o kwrwi. Tabuk jeta haste sorkar rok sai tongmani abo wngkha Autonomous District Council ni nomenclature no change khaiwi TTADC, TTC khainai hinwi se chwng khwnao. Aswk se. Kintu Autonomous District Council under the Sixth Schedule District Council no swbainani bagwi Rajya Sarkar ni kunu khomota kwrwi. Rajya Sarkar muchungkha khe prostab no rohor mano. Tamkhe prostab do rohorkha tam khaikha abo chini knowledge o kwrwi. Hambai.